Hai guys, jumpa lagi bersama channel saya Singo Joyo Joyo. Pada kesempatan kali ini saya mau mereview wireless 2-in-1 bermerek Mikuso ADT Boss. Saya beli di toko Golo-Golo Jakarta Pusat seharga 90.000. Ini notanya. Alat ini bisa menerima dan mengirim sinyal. Yuk kita unboxing apa saja paketan di dalamnya. Oke, kita langsung buka. Kita mendapatkan untuk kabel dayanya agar tidak mati. Kita mendapatkan ada kartu petunjuk, tapi jarang kita baca. Ada juga ini alatnya. Untuk daya, ini untuk audionya. Ini untuk tombol powernya. Ini satunya untuk settingnya. Kita juga mendapatkan RCA jika kita membutuhkannya. Oke guys, mari kita koneksikan. Untuk saat ini kami coba menggunakan sebuah laptop. Tentunya kita harus rangkai alatnya dulu. Yang pertama kita akan colok kabel daya dulu. Oke, sudah terpasang. Yang kedua kita colok ini kabel audio. Kabel audio kita colok ke laptop sebagai sumber audionya. Kemudian ini kita pindah posisi. Kita nyalakan tombol over. Oke guys, sudah tersambung. Kita bisa mencobanya. Sekarang kita coba guys untuk muter di Bluetooth. Sekian dulu tutorial dari saya. Apabila ada kekurangan dalam membuat video, saya minta maaf yang sebesar-besarnya. Matur suwun, matur thank you. Jangan lupa like, subscribe di channel Singo Joyo Joyo. Suwun.